Jora News naitongnai joto lukurokno haino hai Jora ni News ni habadokni bwkhaktwi lamsogo. Ang tini haino hai phai sokpaikha, norok saimankha na Holong Chiki mwtaini thik ganaro kaisa nok nuhunkhana, gareng tangjak. Ang aro kok sanani bagwi thanani lam rinai, tamoni bagwi bo aro tongna nangkha, boni nok boro, joto detail ang norokno Jora ni News ni bwkhaktwi phunukna thangwi tongo. Ang tabuk bo saimaya kho, boni mung tamo, boni nok arono do, na tai oino jaga twido tong. Omo haino mangpili chini Tiprasarokni hatai mura hasugo tongnairok bwswk jora twi thinangni hamkraio tong, bwswk jora twi haphangni hamari manwi tong. Omo haino mangpili kwbwi aoimung kwbwi kwthang kothoma norokni bwskango ang Jora ni News ang Mongol phai sokphaijak, norok naitongdi soya karwi, nugwi manai. Chwng siri sitini simi twi dangaima dangai phano hinchinani, kwbangma Tiprasarok huk khlai phuru bo gareng tanglaio, hai khe ba tong nok hwno. Omo haino tabuk computer jug, science ni jug phano kaisa mangpili Jora ni News o kasui phaikha. Ang tabuk norok nukhuna gareng o kasajak char sakha. Belaino tongthogo, yango tokni khorang bai, yang ani nana tongo, ani gandaro belaino hapar mwchangjak, nobar sipchaui boyar omo haino. Obo do Tiprasarokni tongthai, obo do omo hai khe do Tiprasarok thangnai, swngmung kotor norokni thani o. Ang phaidi, ani nana bai ang kok sanani bagwi chaitoknai. Nana nini mung kha? Ani bumung kha Puspalokhi. Puspalokhi. Oro bwswk balok kha nwng tongphaimani? Oro chwng Asar ni simi phaio. Asar. Hwnkhe tai thangliya. Jesen thangbo chwngle kheto habo khriba. Huk khaichanai ba. Huk simi khai ma chajao. Hwnkhe mwkhwtwng thwikhe ma chana bagwi chwng gari hukni ongkhorliya ta. Nini oro ba mwkhwtwng rok tong ba oko mui masing rok, kosoi rok. Tongo. Oboni swkango bo moso rok kai khna. Kaio. O kwai le sabani hwnkhe kwai? A kwai khe buini kwlaio. Abo kha buini. Hwnkhe oro gareng tangmani yagulo nwng khorok bwswk tong? Chwng bura bai bwrwichwk. Nokornwi no? Orono tongsinai? Orono tongsinai. Hwnkhe norok lumphuru o oko sori hamya phuru nono le swba nainai hwnkhe? Aphuru kai je nainai bono wngkha, abo tai chwng bwrwichwk bura ba bwsa tolo tongo, tongba jan jaga ja tongwi baio. Borok le boro tong? Masa Tingoria o. Masa khe o Duski bazar o. Duski bazar o. Hwnkhe boroni borok noni no tong phaikha ta? Hwnkhe chwng chama bo alka chakha, tongma bo alka tongkha ta. Borok le nono rang rok do roho? Rohoya, chwngbo chubai maya, borok bo chubaiya chwngno. Chwng kwnwi no khai chao. Oro kiriya do bui kebo si kwrwi aswk bolong hai jaga o norok kwnwi saichung tongnani? Kiri bo yokya bwle, bohok gwnang ba. Obo taklai nobar phaiphuru, okoro phuru, watwi jora rogo tis baiya mle, kiri glak to aphuru. Abui kar tangkha. O, tai oro, aro si thangnai? O. Hwnkhe watwi si songkar ma tongwi nai ta. O gareng rok le sobo tangkha? Ani burano tango. Ba, aswk sokti tongkho na? Hai, yokya bwle, tangya yokya. Wala oro do tankha? O, haksan se ma tanwi o, oro bo dungur kongkhorwi maya. Aswk phan na? Aswk kusu naithok, thaska tangkha lai. Yagul bo nai maya rang kwrwi. Saichung no? Saichung tango. Nwng la tei chuba swmai kisa misa? Ano bo chubai mayo mai kainani, huk tangnani, bobo khai maya, bobo jora garing tango. Ang bo huk tango mai kaio ta. Taklai lo huk rok do hoka? Hoka. Biyango abola? Abo kha o yang dokhin. Ayang bo do garing tangnai taklai? Tangna nango. Tei do tangkha? Tangya kho, huk si sokya kho. Tang phuru ang phainai do, tai waisa nini garing o. Phaidi. Gudok rok chalainai ta. Hwnkhe oro hukni mai rok, oro age huk chamani na? Aro bo do tangkha, hwnkhe omo hai khe tongwi unai aro? Ehe. ar khe tongliya. Oro tongsinai? Oro tongoi, aroni maino hor di phaisinai ta. Oh, bata rok lo tido man sorkar? Maya. Bata maya? Oh. Hwnkhe ani bwsla wngkok BA porjak. Bobo chakri maya. Chakri maya. Nwng bo bata maya, nini bura la bata da man? Bo khe mankha. Bo mankha, nwng maya ta? Nogo kwnwi hwnwi riya pho, ano khai. Ari. Hwnkhe a bura bo saichung mama bai. Manani dorkar bwla ba? A bura saichung bata mamani. Mairung da painai hati da wngnai. Hwnkhe ang bo mankha hwnkhe le, tai kisa re hai wngkha maya da. Hwnkhe chwng somoi yago thasa phano nai mankha mo. Yago bo nai maya. Ya twi ta. Twi la borok khaulai hwnkha twi? Twi khe chwng miya masa ma paijao. Paisi? Oh. Ga twi la borok tu. Drum thaini khe, wngkok miya 400 ma rio, dusini. Oh. Sintex ta Sintex. Hai khe paisi ma tongjak na? Paisi ma tongo. Hwnkhe, oro thulaio, nok kwnwi thuo na? Ne, chwng kwnwi thuo. Semano hukni mai rok do tongkho hwnkha? Iko kaniya khonjak. Boro su hwnkha mai rok la? Mai khe duski bo ma suguio. Tam bai dalang? Ani bura cycle bai tlangjao. Oh, cycle bai? Duski tei bwswk chal yang tei? Wngko chalkhu. Chalkhu na motamuti? Aro cycle bai dalangwi? Cycle bai twlangwi, cycle bai twi phaijak ta. Mikhwtwng thaikwtwng rok, berman moso rok la borok paisa lai? Chwng wngko Madhop dogano. O bwskangni dogan. Hwnkhe ration mairung sorokma khe mandwi o. Mandwi o se bo? Onek kwchal se ma thango? Gari khe bara khe 50 taka. Thang phai khe 100. Nwng je bwsa bwtwi bai aswk kwchal kha tongo, nok kwnwi bura bai bwrwswk khlai o garengo. Bwkha rok kuno dukhu rok do nang ba? Nangya, nangya. No hai khe tongjak kha? Borok bwsano pusiwi daliwi tongthon. Mane borok borok hamwi tongthon. Hamwi tongthon. Chini bo chwng chabaiya nwng bai khai. Chwng je cholisak chwng tang chasini hinwi phaikha. Choliya phuru wngkha ba bwsa bai thanai. Bwsa bai thanai. Oh, oh, oh. Je iko omoni bupha. Oh. Mo ani busuk, o mela bo phaio. Oh, tini mela ba. Bini bupha bo oro ta. Nini bumung kha tama? Pusolakhi. Hingke nini bura ni bumung kha? Rabindra. Rabindra. Hingke norok current da kwrwi ni oro? Current kwrwi. Hingke chati bai si khna? Chati bai. Oh, thik ase. Hambai. Norok khna khna ani nana bai kok salaimani. Bro je chuksa, mwswk boyeso, mwswk umoro je chuksa borok bwsa bai kagwino huk je jagao hao arono chalainai, aroni mairokno tisawino borokni langma omo hai kheno baji thanai, deharo je shokti tongsa borok omo hai kheno hisangni kwnwi kok thayon tongo, hisangni kwnwi bwkha thansa wngkha rong, tamo khamo rojong, rojong murui hor mwswngwi mano ma haino nai naidi, shokti gwnang, phan gwnang sikla rok si omo hai khe gareng tangwi manglak, aska kusu mane prai 4 foot ni antas khlai char tangjak, wa kongsa kongsa tubu tubuwi omo hai kheno char tangwi oro thulaijao, orono mai kariya nok bisingo norok bo nugwi manai, omo hai khlaino boroni tongmani, bro chalaimani, omo hai kheno boroni langma sal brum brum bachiwi tongo. Phiyaba borokni, borokno karwi oino borok rokno chwng naikha hwnkhe hai pai tongmung chamung, kwbangma facility tap rikha hwnkhe no twi mano hai mano borok la, twi pai se hai khe tonglaijajao. Chini Tiprasa rokni kwpal omo hai jagao tongkhu. Aswk umor rai thangkha, taisa kha, sorgo se thanai kha, hai phano tabuk bo bata maya kho nana, belai khairokma singsa. Omo hai rokno government nainani dorkha, omo hai rokno neta phekaro nojor wngnani dorkha. Bo jaga dus tong, bo jaga kagoj rok chaya tong, naitugwi omo hai rokno bata riwi phano o ha sakao je kwthang tongsa chalangnani bagwi, borokno chuba swmai khe belaino chanai hwnwi ang jorani news ni bwkhaktwi lukurokno norokno sanani muchungmani. Omo hai mangpili norok taibo nugwi manai jorani news o, kwbwi mangpili Tiprasarokni dukhu kosto birman bo jaga tong naitugwi ang norokno phunuknani bagwi chaitugwi tongo, logi rwi tongdi, hambai.